bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy vamos a ver 6 sucesos paranormales ocurridos en bosques por Breakman. ¿Saben por qué? Porque aquí está tu break. Así que nada, ¿cómo le? Un hombre que camina por un bosque se topa con el más perturbador de los misterios. ¿Sí? Una macabra criatura oculta entre los árboles. Y hasta el video de los primeros puestos que te aterrorizará. Esto es solo una pizca de lo que conocerás en ese top, porque soy Breakman y aquí es hora de tomarse un break. Lo digo Breakman. 6 encuentros más aterradores captados en bosques. Número 6. Aterrador, hermano. Iniciamos esta investigación con la inquietante excursión realizada por Phil, un osado y aventurero hombre que en Hike Slam, su canal de YouTube, acostumbra a publicar sus salidas y paseos por la naturaleza. Un asiduo senderista, quien durante sus caminatas va dando consejos e información a todo aquel que quiera adentrarse en este mundo. Sin embargo, una de sus últimas salidas será recordada como una de las más extrañas y perturbadoras que le ha tocado vivir. Holy moly. Fue durante su recorrido por el sendero de los Apalaches en Virginia que al poco andar, Phil comienza a encontrarse con mucha basura. No habría grabado esto de no ser porque no parecía basura dejada al azar. Mal, tienen como palabras clave. Disculpen el sonido. ¿Qué? ¿Un perro muerto? Extraños mensajes crípticos, escritos en botellas, papeles y lo más perturbador, todo esto encontrado a un lado del cuerpo de un animal muerto. ¿Quién haría algo así? ¿Quién haría algo así? No obstante, y a pesar de lo extraña de la situación, Phil decidió continuar su camino sin imaginar que las cosas solamente irían empeorando. Luego de caminar unos cuantos kilómetros, dijo haberse encontrado con un par de chicas, quienes asustadas le advirtieron acerca de la presencia de un hombre merodeando el lugar. Oh, fuck. No obstante, imposibilitado de traicionar su instinto aventurero, Phil decide continuar. Sinceramente, si me encuentro a 2 chicas hablando así, que me dicen que hay un hombre merodeando, yo dejo todo y me voy a la mierda. O sea, por más que tenga que grabar un vlog de YouTube, por ejemplo, yo me voy a la mierda, hermano. O sea, entiendo en cierto punto que quiera un poco de aventura, ¿no? Para su video de YouTube. Pero tampoco hay que arriesgarse, ¿no? Bueno, igual creo que no le pasó nada, ¿no? Porque llegó a servir. Pero yo me voy a la mierda. Su objetivo era llegar a un refugio, un sitio supuestamente seguro en donde era posible acampar. Sería en este lugar, en donde no solo llegaría la noche. ¿Pero para qué vas a acampar ahí? También se convirtió en el lugar donde experimentaría las situaciones más oscuras de esa travesía. Sí. Alright, so I'm gonna check out the shelter log here. I hang out by the fire. Almost every shelter Uy, no me veo muy... has a shelter log where people write in their trail names and what's going on. They can write whatever they want in there. So it's kind of cool tradition here. So let's see what this one says. Little engine, back section. Hiking again finally. Great day on the AT. This was in August. Huh. Someone left some PBRs here, I guess. It's nice and little trail magic. Some comics and writing. No sé si será común, pero Phil encontró en el refugio un cuaderno que llevaba por título Bitácora de Refugio. Asumo que allí las personas que llegan a descansar pueden dejar sus historias. Fue hojeando este cuadernillo que encontraría exactamente los mismos extraños escritos que vio en aquellas botellas y papeles tirados en el sendero. Mensajes extraños que hablaban de conspiraciones y de la presencia de un convicto que había escapado de la cárcel. ¿Será aquella persona la que vieron aquellos jóvenes? Quizás un asesino o un psicópata que andaba merodeando por ese lugar. O simplemente alguien que robó un auto se escapó de prisión. Sabiendo esta información, Phil decidió abandonar su refugio y regresar a su campamento, sin siquiera imaginar que lo aguardaba la más perturbadora de las sorpresas. Que se vende, bro.
What the hell is going on here? I'm in the shelter. ¿Qué pasa, Phil? I'm Uy. packing up my stuff to go into my tent, and they have these things that they put in shelters a lot to hang your food bag from, so like mice can't get to it. Look at this one. What do you know? Same handwriting as the one in the book, and that garbage on the trail from that same dude. So it says, watch out for yeet mouse. The dead do walk and talk. Oh, fuck. Like, what the hell is going on? Cuando se prestaba a dormir, ruidos extraños provenientes del exterior lo pusieron en máxima alerta. Un nerviosismo que aumentaría cuando sacó la cabeza de su tienda, siendo testigo de una luz a lo lejos. Una lámpara moviéndose de un lado para otro en medio de la oscuridad del bosque. Una situación que Phil ya no estaba dispuesto a seguir soportando, por lo que rápidamente recogió su carpa para salir de ahí lo antes posible. Él sabía que se encontraba en un lugar remoto, y que aparte de las jóvenes que se encontró en el camino, no había nadie más a kilómetros. Si se trataba o no de aquel convicto prófugo, es algo que probablemente nunca sabremos, dejando este video como fehaciente testimonio de lo vivido por Phil aquella jornada. ¿Hubieses reaccionado tú de igual manera? ¿Qué es eso? Sin lugar a Pato. dudas, una experiencia bastante inquietante. ¿Y para qué lo censuró al principio? Para que nos quedáramos, gente. 5. Sí, todo es marketing. Qué duda cabe que las cámaras de rastreo han sido de gran utilidad para la comunidad científica, y es que gracias a estos aparatos se ha podido registrar el comportamiento tanto de la flora como de la fauna que existe en estos lugares, sin la necesidad de la intervención directa del hombre. Sin embargo, estos aparatos también nos han abierto la posibilidad de ser testigos de situaciones insólitas y completamente fuera de lo común. Ese es el caso del siguiente registro, en donde una de estas cámaras grababa el Bambi. comportamiento de un ciervo durante la noche. Sin embargo, algo más ocurre aquí. Presta atención. Oh, shit. Fuck. Bro, la primera vez que aparecieron esas cosas me dio una ansiedad increíble. Pensé que eran ojos. Pero no. Resultó siendo un ovni espacial. Hola, hermano. Bienvenido de vuelta. Mira los momos de Discord. No puedo. ¿Qué fue No tengo el eso? Discord. En un el principio celular. se observan luces similares a ojos brillantes que se levantan. Sin embargo, a medida que se van acercando, nos damos cuenta que ojos no son. No, ojos no Se son. trata de luciérnagas o de algún otro aparato tecnológico creado por el hombre. Aquí hay algo más, pues estas luces avanzan en una especie de formación, llamando incluso la atención del ciervo. Oh, fuck. ¿Qué insecto Ahora, si el ciervo lo ve, es real. puede viajar así? Dime qué es lo que crees tú. Se imagina que son drones. Número 4. El siguiente registro fue subido a YouTube por el canal Grizzly Gas, en donde el hombre que vemos en pantalla suele publicar sus pasos al aire libre, en donde en medio de la naturaleza arma su tienda de campaña junto a su fiel mascota. Oh. Sin embargo, lo que sería un paseo más se transformó en una inquietante situación que logró captar en cámara. ¿Y por qué todos los videos están en 420p? ¿Se puede saber eso? El video inicia mostrando el lugar donde pensaba pasar la noche, un bosque ubicado literalmente en medio de la nada. Sin No embargo, sé, cada noche y mientras no sé. cocinaba su cena en la fogata que había armado, fue inesperadamente visitado por ¿Qué es alguien eso? bastante extraño. Ay, pensé que era un hacha. Right, we've got steaks on go Es que no tiene como forma de hacha. Esto es como la piedra, un hacha primal. Y este es el mango. now. Bit Pero no of sé. ribeye, Uy, pot boiling for some mash, are you game? and Hijo got a de tu visitor. puta madre, cabrón. Bro. Se me hicieron así los huevos. creeped up behind me asking me if I had a light. I shit my pants. This is Martin anyway. I don't know him, but he's stopping for a steak, so
Ah, no lo conoce. Ah, no lo conoce. Ah, increíble. Y atrás está Slenderman. Mira, acá. No se ve. Wey. No se ve. Acá. Acá está Slenderman. You went round here in a poncho a couple of months ago, were you? Don't think I was. Right, gonna get these cooked up. Dijo que se había presentado como Martín y que luego de darle parte de su cena e intercambiar algunas palabras, simplemente se fue, perdiéndose en la espesura del bosque. Encuentro que luego de pensarlo detenidamente, lo catalogó como simplemente irreal. Y es que este era un lugar remoto y de muy difícil acceso, por lo que resulta extraño que alguien haya aparecido así solo, sin equipo ni implementos que le permitieran pasar ahí la noche. Yo creo que vivía ahí. Afirmando además que su postura era extraña, que evitaba por momentos mirarlo a los ojos. Definitivamente no era alguien que generara confianza. El hombre vio en él a un drogadicto que posiblemente podría haber llegado la noche y robarle sus implementos o quizás qué otra cosa. Por suerte esto nunca ocurrió, dejando ese registro, dicho en sus propias palabras, más extraño que ha tenido en su vida. ¿Por qué habrá estado el sujeto ahí, sin equipo, sin nada? ¿Qué era lo que en realidad quería de él? Preguntas cuyas respuestas, lo más probable, nunca sepamos. ¿No se imaginan que es alguien que vive ahí? Tipo, tiene una casa muy cerca y capaz sale... No sé, ser como a esas horas de la noche a recoger leña o algo así. O hacer algo normal. Y luego ve estos videos y dice, Bro, en serio parezco drogo. Número 3. Número 3. Se la coge. Unos amigos viajaban en bicicleta en medio de un bosque. Era una más de sus cuantas salidas, hasta que rápidamente todo dio un giro sumamente perturbador. ¿Lo vieron? Oh, fuck, bro. Satánico, buenas. Por fin, brother, por fin llegas. A la miércoles, brother. Es satánico, total. En primer... No, pero miren el amigo. Creo que igual no tiene audio el video. O sea, pero se imaginen que el amigo realmente vio y se fue a la mierda. No, el peor amigo. Pareciera bro. ser una mujer al lado de un árbol. Sin embargo, si te fijas bien, su rostro pálido, mirada inexpresiva y la forma en la que está ubicada junto al árbol la hacen increíble. Casi la clavas, bro. No está Lo voy a de pie matar. al lado de él. Está parada sobre el árbol. ¿Lo notas? Está parada. Mal, está como sentada, bro. Pero si ven la cara no es muy humana también. Algunos hablan de un muñeco, de CGI. No obstante, no son pocos los que dicen que lo captaron. Ahí también. Fue el encuentro de estos La clavo. jóvenes con lo que Clip parecía del año. ser una bruja. ¿Sabes? Ustedes dicen que es una bruja. ¿Qué es lo más extraño? Dicen que este registro fue hallada por una GoPro abandonada en los bosques de Escocia. Dime qué es lo que crees tú. Y si conoces o posees videos similares que te gustaría que viera, no dudes en enviarlos al correo que ahora ves en pantalla. Sin más, continuemos. Pensé que se había acabado. Número 2. Número 2. El siguiente registro La llegó a mi parca. poder gracias a Alexander Sánchez, Lo un fiel muté. suscriptor quien en su correo adjunta un video de lo que él piensa fue un encuentro con lo paranormal. A ver, ¿qué nos dice?
¿Qué? ¿Qué? ¡Holy fuck! ¡El chupacabras! Ven, el chupamesta. Igual pudo ser un perro negro. No, un perro negro largo, ¿no? No era un perro negro largo. No, de aquí no me asustan nada. A ver. Puede ser un campesino que está ahí simplemente. Y es antisocial, ¿no? Hay mucha gente que de verdad es antisocial en ese sentido, ¿no? O sea, se encuentra gente caminando por ahí y no dice ni hola ni... Yo, por ejemplo, sería ese. Ajá, por ejemplo. Aunque la cara se parece a Freddy, ¿no? Freddy Krueger. Un poquito. Alexander cuenta que en medio de una zona boscosa se encontraba recolectando hojas para hacer tamales, cuando de pronto y al llegar a las cercanías de una casa abandonada, la cámara que lleva en uno de ellos captó a este extraño ser, una silueta completamente oscura que se movilizaba a ras del suelo. Sin embargo, al poco andar, se pone de pie revelando así su inquietante figura. ¿Quién será? ¿Por qué estaba ahí? Porque tal vez vivía ahí. Alexander nos cuenta que junto a su familia suele andar por esos lugares, que aquella casa abandonada la han visitado en una infinidad de veces, pero esta era la primera vez que se topaban con alguien, y sobre todo, alguien de tan inquietante presencia. Bueno, ahí sí está un poco curioso el asunto. Pero eso no es lo único. Y es que nuestro suscriptor nos asegura que al momento de levantarse, no llevaba puesto un sombrero. Ajá, a ¿Cómo ver. es entonces que se observa un sombrero en la grabación? ¿Será en realidad una persona lo que vemos sin imágenes? Dime qué es lo que crees tú. Sí, tiene sombrero. Yo le veo sombrero. Mal, no tiene sombrero. ¡Oh! ¡Qué creepy! No es la primera vez que me escuchas decir que hay que temerle más a los peligros de lo real que a lo inexplicable. Hay veces que el terror más profundo y el peligro ¡A la real puta madre, Blackman! más reales. Bro, ¿por qué pones esas cosas? Ese es el caso del siguiente registro en donde un Bro, senderista, ya van 2 quien veces, creyó la que puta suerte estaba a su madre. favor, se vio envuelto en esta situación. Según el protagonista de este registro, fueron los 6 minutos más largos y estresantes que le ha tocado experimentar. Ah, pero ¿por qué lo pones con ese filtro? ¿Qué harías Bro, qué tú en una situación bronca. así? Para los entendidos, correr sería la peor de las opciones, ya que como se observa en la imagen, el animal estaba probando si acaso se trataba de una presa o de un depredador. De largarse a correr, evidentemente se hubiese delatado como presa, por lo que el final de este video habría sido distinto. Sin lugar a dudas, una situación límite que saca a relucir nuestros más profundos temores. ¿Qué es lo que te pareció este video? Déjalo en los comentarios junto con tus conclusiones sobre los demás, porque este video ya ha llegado a su fin. Soy Breakman. Eso no es un encuentro con lo paranormal en el bosque. Breakman, ahí me estás cagando, bro. Me cansé de estas farsas. Me cansé de todas estas farsas. De toda la gente diciendo terror, miedo. Y que al final... y que al final todo es una falacia. Ya me cansé. Debería buscar yo mi propio... debería buscar un propio suceso paranormal.